Táin Bo Cuailgne. Fadó nor bhí cráthair McNeasa in a rí a goig álu, bhí rí a ganata dar a bhaillim alíonn, agus méha an tainim a bhí ar a bhainríonn. Leis an díoranne rá bhí smó cuacht ag méha na mar a bhí ag a fear chéile, cé nar híl sésin sin. Bhí Fergus McRoth agus scafte de léacra olú in sin fásta a grúathan, agus bhí siad an tanaram ag alí agus méha. Da méo codú bí a dhích orthú. Jimmy siad ó chuirt an rí agus an chríú rua nuair a Jimmer cráthair fáil ar chlánisní, agus rinn cónaí a grúathan a gondaí Roscommon. Iné amach dar agus háirlach ar tugadh droch íde de bhain ar ordú cráthair, nuair a tugadh ar hí rásaí anú in dhéana na chapal an rí. When she an rás sa chur sí malach agus giasa ar olú a lig, sa chrú go da go colú mór agus chinnis gach glíon ar gach léach a goig olú. A hawain ar chú Holland, flagu eis an sir ceannas na ro buint na páirteig sa río nairach a rinniu. Blian a wain ar a bhíon colú agus an chinnis seo a léach ro olú, hard a brú dísbrach de ar alíl agus méha. Bhui cé acu ba hifre. Á brí siad ar chuntasaí anú ar gach rud a bhí acu. Rinniu sin. Agus bhí an bhirt chóram a gach rud a hawain brú tarúág ag alíl ar ó fin bhanach mar ainimir, agus ní ró a wacha sáil ag méha. Bhí crá crí agus búrú ar a bhainríonn, agus chur sí teachtarí hartar an tír ar lorg tarab a bhí cumáid le fin bhanach. Ní ró ach tarú a bhain eile sa tír a bhí an chortha le tarú an rí, agus bhí an tarú sin a geantar Cuailgne, Don Cuailgne an tainim a bhí agus bela dara príise an cheantar Chur an bhainríonn a teachtar a McRoth ag dara le hirí an Don Cuailgne a thuirtear éasatí, ar feadh bliana. Ar náide, bhí ahas ar gara nuair a thola sé an scéal, agus dúirt go dóthaid sé an tarú ar éasach do bhéile. A haníige sin bhí teachtarí na bhainríonn ag cáint atarú héan, agus ar sa fear a bhain. A smaith an rud go bhfuil dara sásta an tarú a thuirt dúin. Smaith ar sa fear eile acu. A thar náide, mar a méid sé sásta is cinnte go deochú alíonn agus méha agus go dóthaid siad an tarú lá go cruatha. Tír a thar an nóid sin bhí muir ghara ag éisteach, agus dénne sé an scéal de dara. Bhí fear a gursan, agus dúchtaí sé gláán an tarú a thuirt ar a teachtarí. Beag an dóibh gáil reis go cruathan gan Nuair a thola méha an scéal chruinní sí aram le chéile agus thugáid ar Cuailgne. Bhí saci go méo fir olú in a drom cholú, a chruinn sí dearamid gur fear a bhain sir ón bhallacht. Nó béidir gur héiltí gur chuma faoi near a bhain nuair a bhí aram leihí. A chruinn Cú Holland ansaí ar an slua agus mhairí sé na chéite. Sa deirú rinn sé mar acu leis an bhainríonn, da gurthaid sé se léach a bhain le trid leis gach lá nach neanhaid sé sin ansaí ar an chuid eile. Agus ar an tíhile nach rathú aram na bhainríonn a chun tosaí go dtí go mbeadh léach a bhain an bua Thuain scéal a ré ó lá go lá agus an bua Cú Holland gach lá. Sa deirú curú léach mór féirdia le trid leis, mhair an cach trí lá. Bhí an bua Cú Holland a gordiú go thug sin gur hit sé a suain. Fuair méha an Don Cuailgne agus thug sí leithí go cruathan Is fiú scéal eile einsin trín trid idir Cú Holland agus féirdia. Nuair a bhain an Don Cuailgne cruathan amach, tháinig fin bhanach agus rinn ansaí Trid an dad tarú for lá agus ihe. Bhí an bua ag Don Cuailgne, agus rí sé a reis go teach ara. An sin lig sé béchas agus hit ar an talú.